Cyn dechrau arni, rhaid rhybuddio bod yr hyfforddiant hwn yn archwilio materion sensitif, efallai y bydd y pwnc hwn yn heriol i rai. Mae'r holl dolenni gwe a rhifau ar gael yn y ddogfen sy'n cyd-fynd â'r fideo hyfforddi hwn. Dewch i ni drafod rhannu delweddau noeth a hanner noeth a ble i ddod o hyd i'r adnoddau cadernu digidol, gwybodaeth ac arweiniad diweddaraf i'ch cefnogi. Mae'n bwysig cofio nad yw pob plentyn a pherson ifanc yn tynnu nac yn rhannu delweddau noeth a hanner noeth. Ond i'r rhai sydd, gall y risgiau a'r effaith fod yn sylweddol, yn enwedig pan fydd eu delweddau'n cael eu rhannu heb eu caniatâd. Mae'n debyg nad yw hwn yn fater newydd yn eich ysgol, ond mae datblygiadau newydd i fod yn ymwybodol ohonynt yn yr hyfforddiant hwn. Yn y fideo hyfforddi byr hwn, byddwch yn darganfod sut i gael y wybodaeth diweddaraf am y datblygiadau ar rannu delweddau a phryderon diogelwch, sut i atal achosion drwy addysgu eich hun, eich dysgwyr a'u teuluoedd, a sut i ymateb yn effeithiol o fewn eich ysgol a thrwy wasanaethau cymorth perthnasol. Adran 1. Deall y datblygiadau diweddaraf a phryderon diogelwch. Efallai y bydd pobl ifanc o dan 19 oed yn rhannu delweddau a chyfoedion, pobl y maent mewn perthynas ramantus â nhw, neu hyd yn oed pobl ddiarth. Gall delio â sefyllfaoedd sy'n ymwneud â chyfoedion fod yn anodd, oherwydd gall fod llawer o resymau tu ôl i'w gweithredoedd, rhai yn fwy niweidiol nag eraill. Cofiwch, mae cyd-destun yn bwysig. Gellir rhannu delweddau yn gydsyniol neu'n anghydsyniol, a gall fod ystod o ffactorau eraill ar waith. Mae'n drosedd i dynnu, gwneud, dangos, meddu ar, neu ddosbarthu delweddau anweddus o unrhyw un o dan 19 oed. Ond mae'r heddlu bellach yn gweld llawer o achosion sydd ond yn ymwneud â rhai dan 19 oed fel pryder diogelu yn hytrach nag un troseddol. Mae'n bwysig gwybod hyn. I gael rhagor o gyngor, cyfeiriwch at ganllawiau ymateb i rannu delweddau noeth a hanner noeth Llywodraeth Cymru wrth ddatblygu gweithdrefnau ar gyfer ymdrin ag achosion yn eich ysgol. Gallwch ddod o hyd iddo yn yr ardal Cadw'n Ddiogel ar-lein a'r hwb. Meithrin perthynas amhriodol ar-lein. Mae'n bosib y bydd oedolion hefyd yn cysylltu â phobl ifanc neu yn meithrin perthynas amhriodol gyda nhw ar-lein. Gallai fod yn rhywun y maent yn ei adnabod neu yn ddieithrin llwyr. Gall hyn ddigwydd ar lwyfannau a gapiau poblogaidd a gallai llawer ohonom eu hystyried yn amgylcheddau diogel. Cofiwch, mae oedolion sy'n gofyn am neu'n rhannu delweddau noeth o bobl o dan 19 oed yn troseddu. Blackmail rhywiol. Mae blackmail rhywiol, math difrifol o orfodaeth rhywiol, yn effeithio ar bobl ifanc yn eu harddegau, yn enwedig bechgyn. Mae troseddwyr yn aml yn cyfeillio â phobl ifanc ac yn anbygwth rhannu deunydd a fyddai'n ei cywilyddio, oni bai ei bod yn cydymffurfio ar galw am fwy o ddelweddau neu arian. Mae'n bwysig adnabod yr arwyddion a helpu dysgwyr i gadw'n ddiogel rhag niwed. Mae'r defnydd o ddeallusrwydd artiffisial cynhyrchiol, a elwir hefyd yn Gen AI, yn dod yn boblogaidd. Mae pobl yn camdrin yr offer hyn i greu cynnwys ffug neu niweidiol, gan gynnwys delweddau rhywiol neu ffigiau dwfn, deepfakes. I bod yn cael eu cynhyrchu gan gyfrifiadur, gall lluniau edrych yn real, gan i gwneud hi'n anodd gwybod beth sydd yn wir a beth sydd ddim. Bu achosion hefyd mewn ysgolion lle mae dysgwyr wedi trin delweddau'n ddigidol neu wedi defnyddio AI i gynhyrchu delweddau noeth o blant eraill. Gall y rhain gael eu rhannu ac achosi trallod emosiynol difrifol i ddioddefwyr.
Gallwch gael mynediad at ganllawiau, hyfforddiant a adnoddau dosbarth perthnasol ar ddiwedd y fideo hwn. Adran 2. Addysgu eich hun, eich dysgwyr a'u teuluoedd. Addysgu eich hun. Gall rhannu delweddau noeth arwain at embaras, bwlio a gall rhoi dysgwyr mewn perygl o flacmail a chanfanteisio. Mae addysg perthnasoedd a rhywioldeb yn chwarae rhan hanfodol wrth wella lles a diogelwch dysgwyr. Gall rhannu delweddau noeth fod yn fater sensitif i'w drafod gyda dysgwyr, ond mae canllawiau a hyfforddiant ar gael i'ch helpu. Addysgu dysgwyr. Mae'n bwysig helpu plant a phobl ifanc i ddeall y risgau o rannu delweddau noeth a hanner noeth. Mae addysgu dinasyddiaeth ddigidol yn lle da i ddechrau. Mae'n agor sgyrsiau am bynciau fel hunaniaeth ffug ar-lein, cydsyniad, a beth i'w wneud os bydd rhywbeth yn gwneud iddynt deimlo'n anghyfforddus. Y gallwch chi atgoffa dysgwyr i fod yn ofalus am yr hyn maen nhw'n ei rannu ar-lein, weithiau mae'n anodd gweld yr arwyddion bod angen help ar ddysgwr. Gallwch gyfeirio plant a phobl ifanc at y cyngor, problemau a phryderon ar-lein. Mae'n cynnwys gwybodaeth am beth i'w wneud os yw plant yn poeni am faterion gan gynnwys rhannu delweddau noeth, aflonyddu rhywiol ar-lein, a meithrin perthynas amhriodol ar-lein. Addysgu teuluoedd. Mae cydweithio rhwng ysgolion, rhieni a gofalwyr yn sicrhau bod plant yn cael negeseuon cyson am ymddygiad cyfrifol ar-lein. Mae cyngor pwrpasol i rieni a gofalwyr ar gael. Mae hyn yn cynnwys canllawiau app i deuluoedd drafod materion sensitif a sut i'w defnyddio'n ddiogel. Adran 3. Sicrhau ymateb effeithiol. Datgeliadau. Gall gwahanol sefyllfaoedd arwain at amrywiaeth o achosion, ond mae'n holl bwysig i cymryd o ddifri os yw plentyn neu berson ifanc yn ymddiried ynoch chi. Rhowch wybod i'r person diogelu dynodedig cyn gynted a phosib. Wrth ymdrin ar achosion hyn, mae'n bwysig cadw'r syniad o degwch mewn cof a sicrhau mae'r brif leunoriaeth bob amser ydy diogelwch a lles y dysgwr o dan sylw. Mae'r ffordd yr ymatebir i'r achosion hyn yn effeithio'n uniongyrchol ar ddiwylliant y lleoliad. O'i drin yn dda, gall wneud i eraill deimlo'n ddiogel i rannu eu profiadau hefyd. Cefnogi dysgwyr. Pan fydd pobl ifanc yn teimlo i bod yn gyfrifol am y niwed y maent wedi'i brofi, gall eu hatal rhag gofyn am gymorth. Os byddwch yn dod yn ymwybodol o achos, y peth pwysicaf yw rhoi sicrwydd iddynt ei bod wedi gwneud y peth iawn wrth godi llais. Y gallai'r ymddygiadau ar-lein ar gyfer plant a phobl ifanc fod yn wahanol i'ch rhai chi, mae'n bwysig gwrando a chadw meddwl agored fel y gallwch ddysgu mwy am eu profiadau. Cyfeirio at gefnogaeth bellach. Gall plant a phobl ifanc ddefnyddio adnodd Report Remove Childline os ydyn nhw'n poeni am ddelweddau neu fideos noeth sydd wedi cael eu rhannu'n gyhoeddus neu a allai gael eu rhannu'n gyhoeddus. Mae'r broses yn canolbwyntio ar y plentyn. Mae'n ddi-enw ac yn sicrhau na fydd y plentyn yn cael ei droseddoli'n anfwriadol. Os nad oes ganddynt oedolyn y gallent ymddiried ynddo i siarad ag ef, gall plant a phobl ifanc adrodd am feithrin perthynas amhriodol, camdrin rhywiol a chanfanteisio i SIOP. Gwasanaethau adrodd.
I gael rhagor o wybodaeth am sut i gael gwared ar gynnwys niweidiol, gweler ein tudalen Adrodd ar Faterion Ar-Lein sy'n cynnwys gwybodaeth am wasanaethau adrodd arbenigol. Mae'n tudalen cymorth cyfrinachol hefyd yn darparu gwybodaeth am linellau cymorth am ddim a gwasanaethau y gallech chi neu'ch dysgwyr ddefnyddio. Gallwch ddod o hyd iddo yn yr ardal Cadw'n Ddiogel Ar-Lein a'r Hwb. Diolch i chi am gymryd rhan yn yr hyfforddiant heddiw. I gael rhagor o wybodaeth, lawrlwythwch y ddogfen gryno sy'n cyd-fynd â'r fideo hwn yn yr adran Hyfforddiant Cadw'n Ddiogel Ar-Lein.